domani Alzare i mani Moltiplichiamo peso e pani Marane, marasolti, video mostri E niente differente, senza grandi chi si mostri per gli ostri Malanni industriali, malanni militari Ti difendiamo alla base curate di pilari Malanni, marasolti, video mostri E niente differente, senza grandi chi si mostri per gli ostri Malanni industriali, malanni militari Ti difendiamo alla base curate di pilari È una marasolti, nasci chi costi Visioni di arte mostri, sempre malati militari Che Chernobyl, nucleari, chimiche, industriali, pari Diritti d'ordine ti risponde per te, ma non pagare Il poltrona pezzo di disonora, ma sono chi ti suona Arrivi da una zona chimica industriale cari Di Renzi, Papi Carrazzi o altrimenti militari Senza cazzi, nostri show Da posto torna a giorretto, in natura sono e si degrada e non poco Sciocco, circondato da vaccini, carni fresche, latticini Quarantena e ti stimi, ogni passo la tira fuori Compresi, complici, con tumori Colorare il poverito di una zona militare Lumari Sugamari Chi? Chi? Paghiamo le situazioni E pretendi Senza ripensamenti, di camminata senza che guerra americana, guerra isolana, guerra isolana, indipendenti. Interessi tuoi In una tana con madana chiamata certosa Una cosa in zecca Scelta come cosa buona Q007 Campionato come tu per in attacca di più Peppe Media 7 non vorrete solo Senza coda Quando Marco è più fuori di una suora Chiedendo non cura prendere da un latta Siamo Indipendenza! Aio! Marane, marasolti di due mostri La gente differente senza grande che si mostri per gli altri Marane industriali, marane militari Ti difendiamo la base curati di pilari Marane, marasolti di due mostri La gente differente senza grande che si mostri per gli altri Marane industriali, marane militari Ti difendiamo la base curati di pilari Strano elemento spacco maranno. Aio Baranda! Come diceva Occhio prima, noi veniamo dalla Sardegna, più precisamente da Porto Torres, o meglio dire, la città dei veleni, la città dell'Eni, un po' come la Saras per San Rock con i Moratti, un po' come Quirra, dove oggi si è, si è dibattuto parecchio su questo, il più grande poligono d'Europa, dove militari che hanno prestato servizio hanno riscontrato le stesse patologie di chi è andato a sparare le stesse armi che sono sperimentate lì durante la guerra dei Balcani. Da lì sindrome dei Balcani. Ebbene, in Sardegna esiste anche la sindrome di Quirra, che comporta mutazioni genetiche, nel vero senso della parola. Dall'88 in poi, in un paesino di una zona limitrofa, a Scalaplano, si sono verificate delle nascite di bambini malformati. Questa è una realtà ricorrente, oggi non so quante persone erano qui eh, presenti al dibattito, ma capita spesso, no? Noi giriamo poco in Italia, ma quando giriamo paradossalmente anche centri sociali che fanno attività politica, attività sociale, realmente non conoscono la, la storia della Sardegna, ma la, la storia attuale della Sardegna. Noi ci facciamo carico di questo, lo portiamo in giro per l'Italia, per la Sardegna, per il mondo, speriamo. Stranos Elementos, carico di responsabilità per dare voce a chi non c'è più, come Fabrizio, un nostro amico, che l'hanno sezionato in pezzi e per un anno la, gli hanno somministrato la morfina per sedarlo e poi è andato via e oggi non c'è più, vittima di un tumore che non gli appartiene, inconsapevolmente, portato via. Questo pezzo era per Fabrizio. E andiamo avanti nel nostro viaggio. Pubblico. Sappiamo che a volte noi rompiamo un po' i coglioni, spesso e volentieri la gente si rimane quasi anestetizzata quando viene ai nostri concerti, ma d'altronde noi siamo fatti così, vera sa canzone, no? Siamo fatti così e così rimaniamo. Quella è che esplorare il corpo umano, no? Ci, ci potremmo sempre far esplorare. No? Tre birrette ce le mandate, grazie. Allora, Partimus. visto che il prossimo pezzo ci intitola Ordine Pubblico, in italiano Ordine Pubblico, ed è stato scritto in funzione del G8 della Maddalena, ma questo G8 tristemente ci porta a quello di Genova del 2001 e visto che di fronte ai nostri occhi c'è un disegno con la scritta Piazza Gaetano Alimonda, o meglio nota come Piazza Carlo Giuliani, noi vogliamo dedicare questo pezzo a due persone che qui a Milano, una qui a Milano è ancora sentita e odia ancora, si chiama Dax, si chiama Carlo Giuliani, si chiama Resistenza Antifascista, perché i poliziotti, i carabinieri e la Guardia di Finanza non sono altro che il nuovo fascismo. Stranos elementos. Antifascismo militante dalla Sardegna. Aio. Fermo un po' di pulizia, un po' di ordine Tutti, nel discorso. tutti in ordine a camminare per la piazza. Tutti in Queste ordine. voci, queste sono quelle che ancora governano l'Italia. Si chiamano Gianfranco Fini, si chiamano Silvio Berlusconi, si chiamano Ignazio La Russa e hanno un filo in comune ed è nero questo filo. Sinos Elementos! Con la vocazione alla violenza in modo ordinato e pacifico. In modo ordinato e pacifico. La violenza alla base di ogni rivoluzione, perché non c'è rivoluzione senza violenza! E aio! E chi fa fuga di notizie di regali natalizi Sono bulisti, ha rilassato puttianisti Fuga di cusi Ordine pubblico Papuli Lo seguo dall'umido in chiesto subito chi Poni come te cazzo fa Tra con rami indisciplina di soffa Tramani filani per figlia la zoppa Che ti consola fatta in maniera artigianale Ti devi le regole di una catena alimentare Passata su controllo totale Ogni guardiano forte questo frusciato Sono già Parali Lucas, parli di pasticciari Amicizie logo Farani in piazza fa Limitano poco ma farà di chi pari ne accarrassare Con la rabbia sopra un casco pronto a tu a cacciare Una sola direzione Si vuole fare cae che pressione con la repressione Si vuole non con l'eroina Vada avevo un tizi di metadoni Ci sono i doni tizi dazzini Pa placare l'animia Se più corto la tu ne devi la tabli 68 Ma perché che l'americani Buffalo Caruccio Benvenuto Rucciotto, chi è nato 68 Papulia, ferro e fuoco, una città di bomba e poco Logo designato è la Maddalena Pareci che Maddalena, prima linea, tentativo, ma tutti da cena Tutti da cena, Soldati zitti animali Come sono con Parigi Sorrisi, Fatti di plastica Canzone piccione di panno di chiedini per la Drastica Lotta fantastica, in un passato no, non si ripete che come noi si prepara in Alleanza fra la rete Fra verde e verde Fatica tela, Disobbedienti piccionati c'è stata una ragnatela Ragnatela Da battaglione, Antisommossa con l'obiettivo in capo di rimbalzo Prima di la zona rossa Azione d'odio Forti compresse Come niente da cortile di CS Tra SS Una divisa Si può pagare moda bambolina tra la carta vita Già decisa la strategia oppressione repressione Tra carabia e polizia Che Chi non è campo non è via Questo mondo è follia La divisa uguale tirannia Questo primo del Messina Vedere prima linea Continua ad avanzare cielo Senza motivo vero Che ride sentito non c'è tanto Non sentimo che è fuoco E palo e malo Il principio di aggressione Per l'invade ed unione Palli Contro sanazione E tanto Non dire supportare È come animale A dire che sa pensare Chi sa tocca Non si deve fare A sua mostra Non si deve fare Bella mostra Chi vola che è fresca Sempre il testo originale da Tutta gente fatta pure contro senti non si attacca Non si rende conto del si sbaglio panico Su delle chi partitato dai sadie Pisolato In questo mondo malo lo si rompe di strano Stra strrrr. Come siamo nel percorso? Siamo ancora, allora, paradossalmente siamo ancora qua a Milano. Portate il benzene. Un goccino anche di acqua. No, birra, A l'acqua buffare. di Foscizio. Birra. Paradossalmente rimaniamo ancora qua a Milano con un altro filo che ci lega. Questa volta è un filo diverso, non è nero. È un filo che ha un nome, si chiama Massimiliano Mazzotta. Non so quanti di voi lo conoscono. Noi lo conosciamo bene perché è venuto e ha avuto i coglioni di mettersi contro una delle famiglie più potenti di Milano, ovvero quella dei Moratti. Ha deciso di sfidare la Saras che a San Roque, oltre a creare posti di lavoro miseramente pagati, crea distruzione. Ha fatto una fortuna, hanno costruito l'impero del calcio, hanno costruito la famosa Internazionale di Milano, indebitando i soci, indebitando tutti, ma soprattutto uccidendo degli operai, perché funziona così, funziona terziarizzare il lavoro, funziona subappaltare i lavori e lasciare che dei poveri cristi entrino dentro una cisterna e non escano più. Noi la dedichiamo a Massimiliano Mazzotta, ad Antonio Caronia, due persone che con la Sardegna hanno legato e noi gli abbiamo dato la nostra personale cittadinanza ad honorem. Ringraziamo loro e ringraziamo Oil che continuerà a girare e come una macchia d'olio continuerà ad espandersi in tutto il continente italiano e nella Sardegna. Anima e cori. Fatto un'anima in coro. Anima e cori, stranos elementos. Anima e cori, stranos elementos. Anima e cori, stranos elementos. Anima e cori, da Porto Torra. Anima e cori, stranos elementos. Stranos elementos. Stranos elementos. Anima e cori, da Porto Torra. Super patrono de sa vida s'anima, potete essere trompita, puro pesquitata, si su cuore, puro si su solo, ti tocca intro, non solo il soffitto, si mi regalato cu, cuore, anima, magica e s'accoppiata, che senza questa cosa, che venga fea, pizza che sonosa, come un'imposa che si dedica, orgogliosa che schede non fa stella, cacca, e s'anima è più bella, si suo marito, con sacrificio, tribula pro, la resistenza con suffizzo, che maschito che sta con sizzo, te mi sono chi, te supremo, convinto del cuore, in questo mondo perdido, so del coro, se muovere palo deo, non mi dico ma, mi ne falo, di su gradino di evoluzione, che prima persone s'anima su coro è propria Unica soddisfazione. Anima e cori, Stranos elementos. anima e cori, Stranos elementos. anima e cori, Stranos elementos. anima e cori, Da Porto Torra. anima e cori, Stranos elementos. anima e cori, Stranos elementos. anima e cori, Stranos elementos. anima e cori, da Porto Torra. Anima e cori, dietro da razza dei mari, sono i contatori naturali, passi di allori, valori, curo conta la rovescia, Perché cescia, Inceneridori, clienti come te sempre presa, fermo a chi se muoio, a chi non vivo, ma una volta se mi vede tu da Porto io non timo, A chi ha talento con l'interesse, Io piago anche chimico, forse è meglio di un pino silvestre. niente senza corichi, verticali, governativi, Deve ballate su corico, ancora vivi, Pasoni che di erba sopprimi, eboli centrali, nucleari contro energie alternativi, Fabrizio vivi di ridotti cori, Non fermo Renzi pari piazzi, e ammasso cazzi noi, Siamo peccatori di coscienza, mani nudo, florinenza, la parola è uno dei nostri mezzi. anima e cori, Stranos elementos, anima e cori, stranos elementos, anima e cori, stranos elementos, anima e cori, da Porto Torra, anima e cori, stranos elementos, anima e cori, stranos elementos, anima e cori, stranos elementos. anima e cori, da Porto Torra. Ti so parole, ti sono, ti so più anime e cori, ti so più amici, ti zitto, perché come te lo so, alzando chi con motori, e continua a dopo l'inizia la vita, Quando passi speranze, ma che tutto comincia, quando arriva la fine, e non sa l'ultimo passo, prima di non confini, alzare un capo e dice, di non fermarti per nulla, chi lotta pensando a chi la vita è una guerra, la gente in terra per perire, che ne sempre rimeni, e non la stai perché sbagli fatto in passato, se fallito un peccato, poi ancora piaceri, razzolati pisati, e zorate di zeri, chi canto non crede, a tutto chi se ne fatto, poi rima chi pozza, ma sempre solo non sbagliato, c'è pure una giudata, pure se mani lasciato, la senti solo dolori, ma intanto un canto con anima e cori, stranos elementos, anima e cori, stranos elementos, anima e cori, stranos elementos. Porto Torra. Anime e cori, istranos elementos. Anime e cori, istranos elementos. Anime e cori, istranos elementos. Anime e cori, da Porto Torra. Aio! C'ho il motore Anche una per brocca caldo, d'acqua va bene. Sì, Costantina, io. Sta arrivando? Ok. Siamo al guanto secco. Allora, momento serietà. Questa però sempre una tazza, Sì, ma- sempre qualche cosa, una tazza d'acqua, una tazza di birra, io Costantino. Costanti, dov'è? Vabbè. Allora, facciamo così. Bene. Cioè, boh, proprio siamo in crisi. Va bene. Allora, ci date una mano veloce, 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 veloce. Dovete seguire questo tempo con le mani. Lo so, è una cosa un po' noiosa, però fa bene, fa folklore e comunque fa musica lo stesso. Terra, zero e mari, si caga tetania, rubianeta, pagotto di multinazionali, aria, eva, terra, Tutto compreso che la vita si conta con chi ti giochi di guerra. In questa terra si gioca a fare guerra con sua mamma, della natura, disagio, senza misura, recamo condizione fea di sopravvivenza noi trea, ma piano piano un'agonia, issa tirannia, capiamo un po' fare, soffrire solo noi, potremmo impedire morire, andiamo in collasso e pochi solo prosopago, lamentandosi, Rio, mare, lago, che non chi piange l'acido, mare chi diventa pallido e adesso terra su la canna, una triade, magica ca, una senza terra non rende, cazzo da tre, su su prende, su pago, chi può tenere difende questa terra che cavenne, ma su ponto noi sta rivende, finirà di non trattare male, che su mondo ha bisogno del ragione ed è sicuro. Aio, terra, zero e mari, Si crea tentania, un pianeta pagotto di multinazionali Aria, eva, terra, tutto va preso quando la vita si conta con chi ti giochi di guerra che peggio terra, zero, mari Si crea tentania, un pianeta pagotto di multinazionali Aria, eva, terra, tutto va preso quando la vita si conta con chi ti giochi di guerra E che sul zero caro vero pietoso Ogni nuvolo una tomba paga zecca un riposo Un calzafoso soli lì, lacrime nell'aria farà una pioggia acida Una nuova forma di malaria, altro che parietaria non vi so più di quattro stagioni Illusoria da le sbarre di una prigione Fatto di fumo e vapore, pari in Matrix, mondo con un microchip Più solo colori tiro di ZRD Denti 100.000 arcobaleno, un solo tono, niente un perigo commenti L'uomo dell'ozono in bilico, tra loro effimero, un controllo climatico di questo mondo ti dico che sono renditi tuo. Con un profilo critico, pane missione 18 missioni, segreti documenti la P2 tra mani tesi ma non pada La giuda che cacciuto ma passa da Lude blu che ne è caduto lu Debito, culo del famoso che tu sei debito, culo prima si continua a girare in tondo, fondo, la teoria con la pratica, ma Conta più la fama di di la fame in Africa, pa Che il lampo rime in cagiuta libera Chi lascia in un segno, Come tu nasci a chimica Terra, zero e mare, si chiama tetania, un pianeta pagotto di multinazionali Aria, eva, terra, tutto va preso per la vita, si conta con chi ti giochi di guerra che peggio terra Zero e pari. Si chiama tetania, un pianeta Pagotto di multinazionali Aria, eva, terra, tutto va preso per la vita, si conta con chi ti giochi di guerra Terra che tu sei che domani fatto di lacrime sani per quando sei pari la vita non male lo tanto cado la mare già da fatta la tronina lo carezza pensa che resta poco diventa che pesato poi arriva arrivi dopo che gente non l'ha dato Por un beso de sino pecadore rassegnato chi appena casi di dire tempo chi per illudere non parla solo qua casi Fatti di cemento, solo un momento tu pensamento Parlo domani caro la rima che ti fa fare sotto forma di tsunami, cosa rimani? Di che t'avvento, poi mani troppo ma non che quando scende in amarando dritto Terza terra, po' movimento io tocca a te intanto tengo un mondo tra guerre molti e inquinamento Terra, zero e mari, si crea tetania, un pianeta pagotto di multinazionali Aria, ema, terra, tutto va preso, cambia vita, si conta con chi ti giochi di guerra, chi è peggio? La vorremmo già schiesa l'invasata, gli mai canta speravo al noare. Arrivato nos amo stintumare squisito la gente che pilarda. Su chi fimo un tonalzo il nucleare e salga che rebattigia di scoria. Chi salvase non s'han fatto storia, de gusta terra e fino al desumare. Si prima su pericolo ferrunza, come stumore, come leucemia, fa la si industrialiata che si sia e si danno servona questa incunza. Non chi chieda a chi è che tare colpa, questo è su gioco che sia fermo o bello, se dai sempre che pette masello e non va più si tiene a fare colpa. E creta sa Salvini scalmentata, ma che? Sol male non lo manda Deus, mancare chi li scuda il male peso, para sa barra, lo si strutturata. Saldigna, Pesa, ischida Saldigna, move como e pone bi s'aficu, lassa sa gottilesa a su burricu e mustra chi ses zente galu digna. Pesa Saldigna, ischida Saldigna, Saldigna, pesa, ischida Saldigna. Aiu! Che è stato fatto in limba! Questo è un omaggio a sa limba nostra sarda. Perché la ciamma non può sorgere Che la siamo cultura Chi mi dà ripeto Chi persone che ne.